Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün bulutlarla dans ettiği, dağların göklere uzandığı, havanın her zaman çiçek koktuğu çok uzak bir diyarda küçücük, merak dolu bir kız yaşarmış. Adı Heidi'ymiş. Heidi daha minicik bir çocukken annesiyle babasını kaybetmiş. Bu yüzden teyzesinin yanında büyümüş. Ama teyzesi iş bulunca Heidi'yi dağlarda yaşayan büyük babasına götürmeye karar vermiş. Heidi büyük babasını hiç tanımıyormuş. Teyzesi yol boyunca biraz serttir, kimseyle konuşmaz, kendi halinde biridir diye anlatıp duruyormuş. Ama Heidi korkmamış. Çünkü kalbi sevgi doluymuş ve o sevgi herkese yumuşak dokunurmuş. Teyzesiyle birlikte dar bir dağ yolundan yukarı doğru tırmanmışlar. Dağ havası tertemizmiş. Rüzgar Heidi'nin saçlarını okşuyormuş. Kuşlar dallara konuyor, Heidi'ye minik selamlar veriyormuş. Sonunda kayaların arasına saklanmış gibi görünen küçük bir kulübeye varmışlar. Kapı açılmış ve karşılarında uzun sakallı, güçlü bakışlı bir adam belirmiş. İşte bu, Heidi'nin büyük babasıymış. Heidi bir an duraklamış. Büyük babasının kaşları çatıkmış ama gözlerinde saklı bir sıcaklık varmış. Teyzesi hemen konuşmuş. "Baba, Heidi sana emanet." Heidi'nin büyük babası sessizce eğilmiş ve ona bakmış. "Bundan sonra burada kalacaksın," demiş. "Dağlarda herkes güvendedir." Heidi içten bir gülümsemeyle başını sallamış. Ve artık Heidi dağların çocuğu olmuş. Kulübenin içi küçük ama sıcacıkmış. Bir köşede yanan küçük bir soba odanın içine mis gibi odun kokusu yayıyormuş. Etrafta el yapımı sandalye ve küçük bir sehpa varmış. Her şey sade ama huzur doluymuş. Büyük baba Heidi'ye yatağını göstermek için üst kata çıkarmış. Tahta merdivenler hafifçe gıcırdıyormuş. Heidi yatağı görünce sevinçle ellerini çırpmış. Yatağı samanlarla doldurulmuş, üzerine tertemiz çarşaflar serilmiş, yumuşacık bir yuva gibiymiş. Pencereden dağların manzarası görünüyormuş. Heidi heyecandan derin bir nefes almış. "Burası harika." Büyük baba Heidi'nin sevincini görünce yumuşamış. Belli etmese de içi mutlulukla doluyormuş. Ertesi sabah Heidi, güneş daha yeni doğarken uyanmış. Pencereden içeri altın sarısı bir ışık süzülüyormuş. Uzaklardan keçi çanlarının sesi geliyormuş. Heidi heyecanla giyinip aşağı inmiş. Büyük baba ona kahvaltı hazırlamış. Sıcak süt, taze peynir, mis gibi ekmek. Heidi mutlulukla yemiş. Her lokmada büyük babasına bakıp gülümsemiş. Büyük baba da sakallarının altından hafifçe gülümsüyormuş. Kahvaltıdan sonra büyük baba şöyle demiş. "Heidi, keçileri dağa götürebilirsin. Ama dikkatli ol. Dağlar güzel ama saygı ister." Heidi'nin gözleri parlamış. Hemen dışarı çıkmış ve keçilere sarılmış. Beyaz tüylü baş kız ve kahverengi Sara, Heidi'ye burunlarını sürüp onu selamlamışlar. Tam o sırada bir çocuk çıka gelmiş. Üzerinde eski bir gömlek, elinde uzun bir çoban sopası varmış. Bu çocuk Peter'miş. "Heidi sen misin?" demiş. "Yeni gelen kız." Heidi gülümsemiş. "Evet, sen de keçileri mi güdüyorsun?" Peter başını sallamış. Ve o andan sonra iki çocuk hemen arkadaş olmuşlar. O günden sonra Heidi ve Peter ayrılmaz olmuşlar. Dağ yollarında yürümüşler, çiçek toplamışlar, kayaların üzerine oturup hikayeler anlatmışlar. Peter, Heidi'ye dağın sırlarını öğretirmiş. "Şu çiçek tehlikelidir. Şu yosun kaygandır. Burası güvenlidir. Bu patika seni hep doğru yere götürür." Heidi dinledikçe dağların dili varmış gibi hissediyormuş. Rüzgarın sesi, yaprakların hışırtısı, keçi çanlarının melodisi, her şey ona fısıldar gibi geliyormuş. Günler böyle akıp gitmiş. Heidi artık büyük babasını çok seviyormuş. Akşamları şöminenin başında onunla oturur, sıcak süt içermiş.
Bazen yıldızları izler, bazen sessizce birbirlerine yaslanırlarmış. Büyük baba şöyle dermiş: "Haydi, dağlar insanın kalbini genişletir. Burada doğruyu görür, yanlışı duyarsın. Çünkü doğa yalan söylemez." Haydi bu sözleri aklının bir köşesinde saklıyormuş. Ama bir gün teyzesi çıka gelmiş ve büyük babaya şöyle demiş: "Haydi, şehirdeki zengin bir ailenin yanında kalacak. Clara adında bir kız var. Onu neşelendirecek birine ihtiyaçları var." Haydi şaşırmış, gitmek istemiyormuş. Dağlar artık evi olmuş. Ama büyük baba derin bir nefes almış. Belki de onların Haydi'ye ihtiyacı vardır. Haydi gözleri dolarak büyük babasına sarılmış. Sonra dağlara, keçilere, kuşlara, Peter'e veda etmiş. Onun gidişi dağlarda bir sessizlik bırakmış. Şehir bambaşkaymış. Gürültülü, kalabalık, soğuk. Evler dev gibiymiş. Yollar birbirine karışıyormuş. Haydi büyük bir konağa getirilmiş. Kırmızı halılar, parlak avizeler, büyük merdivenler. Her şey muhteşemmiş. Ama Haydi'nin içi dağların huzurunu özlüyormuş. Clara Haydi'yi görünce hemen gülümsemiş. "Hoş geldin Haydi. Arkadaş olabilir miyiz?" Haydi başını sallamış. Clara'yı çok sevmiş. Ona umut vermiş. Onu güldürmüş. Güçlenmesine yardım etmiş. Clara zamanla kıpırdamaya başlamış. Haydi'nin neşesi ona iyi gelmiş ama geceleri Haydi uyuyamıyormuş. Büyük babasının sobasını, Peter'ın sesini, keçilerin çanını, dağ rüzgarını özlüyormuş. Bir gece gözyaşlarıyla Clara'ya söylemiş: "Clara, dağları çok özledim." Clara onun elini tutmuş. "Haydi, gitmelisin. Ben artık iyiyim. Mutlu olman gerek." Haydi çok duygulanmış ve ertesi sabah dağlara doğru yola çıkmış. Dağları görür görmez kalbi hızla çarpmış. Hava soğukmuş ama içi sıcacıkmış. Kulübeye yaklaştığında büyük baba dışarı çıkmış. Haydi'yi görünce gözleri parlamış, duygulanmış ama belli etmemeye çalışmış. "Haydi, geri dönmüşsün." Haydi koşup ona sarılmış. "Evet büyük baba, benim evim burası." Peter dağların arasından koşarak gelmiş. "Haydi döndü!" diye bağırıyormuş. Keçiler bile sevinçle etrafında dolaşıyormuş. O gece Haydi şöminenin başında sıcak sütünü içmiş, battaniyeye sarılmış, yıldızlara bakmış. Her şey ona aynı şeyi söylüyormuş. Ev sana en çok huzur veren yerdir. Artık biliyormuş. İnsan bazen uzaklara gidermiş ama kalbi neredeyse sonunda oraya dönermiş. Ve Haydi çok büyük bir huzurla uykuya dalmış. Bağlar ona fısıldamış. "Hoş geldin küçük kız. İyi geceler." Bu hikayeyi beğendiysen, senin için daha çok masal ve hikaye yaratmamı istersen, beni beğen ve kanala abone ol. Desteğin için teşekkürler. Hoşça kal.